لا إله إلا الله, пайхамара дин дилла салават. АстагӀфируллахӀ, Даьла гешт де, Дала даьчар тӀа дийшача Къуръан аятах. Вай даьча чаккхе зикрах хӀу бахьан долаш, Дала мел бола вай Ӏамалах кхибаца Дала вошта бана мел йола, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла салот-салам халкъ, Даьла салот Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара. Дала къайле гуча тайса, вай устаза кишван бари, хьажина. Даьла элчан устаза тӀехьа бар ду, Даьла цӀена шайхаш, овлияаш, маттара устазаш, тӀарикъат дешта. Даьла элчан вай устаз каргӀа ахунташан, тӀе долу Даьла, цу вай бусалба вешийна Ӏалихана сирри дегӀа. Цунна тӀера сагӀа хул, ахьа сагӀа йига ду, Ӏехар ахлана. Цунна тӀера сагӀа хул вай массарий деш, ноанош, вежарий, йижарий, вай дезал, вай сагӀа йига дикаг ду дохкаш, Ӏехар ахлана. Мала беш, мала кхачо беш, хьакхоачаш Даьла духьа, Даьла элчан духьа. Цу вай устаз кишиве кар Даьла духьа. Дала царна тӀа нийса вошал. اللهم آمين. آمين.